Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Ketemu lagi dengan saya Tata Gununga. Oke teman-teman, pagi ini kita mancing lagi ya. Kali ini kita masih mancing di muara, masih dengan piranti ultralight. Spot masih di Muara Congot. Tuh spotnya. Oh. Di pemecah ombak baru itu teman-teman, baru dibangun. Pagi ini kebetulan air pas banget, lagi angkat pasang. Teman, anginnya agak kenceng aja ini. Ya, moga-moga dapat banyak sambaran. Oke, kita mancing dulu, saksikan keseruannya sampai akhir video. Video. Strike. Strike. Pernah aku pergi jauh. Strike. Strike. Gue tak mau enggak. Nah. Strike. Mana ya? Strike. Strike. Tenaga teman-teman. Wow. Tenaga sekali nih. Cakep.
Oke teman-teman, berhubung hari sudah siang, kita mau udahan dulu. Ikannya juga udah makan, terus anginnya kenceng banget. Oke teman-teman, kita cabut dulu. Ketemu lagi di video mancing berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.